sing kasub i déwék. Paling melah Ida Diah Ratna Manggali jani tangkilang. Inggih Ratu, Ratu Dwagung Istri. Durus medal Palungguh Ratu niki titiang panyeroan Ratu rauh tangkil. Ini baru. Inggih durusang, durus medal Palungguh. Inggih titiang Ratu. Ai wadunaning parian. Ingsun bipraya lumaris. Duh kapan titiang tuna yatna, tuna siaga, Ratu. Ya, rara basa. Mirah Diraja. Najan lian pinaka ranak sira ya. Ai, punika taler kasayang Palungguh Ratu. Sira yang ibu dahat seslawaringan. Punika taler ipun Palungguh Ratu, ing taksih sayang Palungguh Ratu. Nanging ingsun natan sida ngwales sira ya. Kayang mangkin Palungguh Ratu, dereng prasida ya ngwales ipun Palungguh Ratu. Mangkana sira Sang Hyang Ibu kalintang wisesa. Ipun Palungguh Ratu mawisesa, mawi bawa, mawi gampar. Rahina nglimbakang aji kawer. Sarahina nglimbakaken punika ingkang wénten tios aji kaweruh Sang Hyang Aji punika saring sastra. Uduh sira paduaraning jana. Ai inggih titiang, punapi? Yan to nimbang. Enak bipraya medek tangkil lawan sira ya. Sané mangkin kayun Palungguh Ratu, jaga tangkil ring ipun Palungguh Ratu, yan sapunika urusan mamargi, mangda nénten kasih Ratu. Enak sigra, sigra. Inggih urusan-urusan mamargi, Ratu. Ai, sané mangkin urusan-urusan mamargi, mangda nénten kasih tangkil ring ipun Palungguh Ratu. Sampun. Lijeng ya, Ibu. Ajan pesan pamargin Palungguh Ratu. Sampun wénten iriki ring ajeng ipun Palungguh Ratu. Duresan-duresan malunguh. Ai Ratu, Ratu sasuhunan niki ida dané sampun rauh tangkil. Medal, medal Palungguh Ratu. Wah, gelis kareng oden. Saturan paliwaran. Mijil. Oke. Swastiastu Ratu. Aksi, aksi sembah Ida Yana. Om Swastiastu. Wah, Om Nanak Kudiah Ratna Mangali Sang Listu Ayu Puspa Kencana Sira Rama. Nah, cening, cening Diah Ratna Mangali Sang Listu Ayu tuah I Déwa cening. Pamulih, pamulih sembah kelawan Hyang Hyang ing sinembah nana. Nah, suba katrima sembah I Déwané cening. Mapan sampun wus katanugraha di sira rami mimi. Lah, adan ngadeg-ngadeg tumut pepareng lawan sira rami. Inggih Ratu, duaning sampun katrima sembah Palungguh Ratu, matangi, matangi iring ibun Palungguh Ratu. Déning kadi ampun. Terananya. Inggih Ibu, sané mangkin purun titiang mataken Ratu, wénten karya napi mangda titiang rauh tangkil kinten Ida Yana? Nini. Inggih titiang. Maciri panak méméné jegég nglarang sadu darma. Inggih sayuang. Duweg satmaka sulih kal ngalang mémé mulih ka tanahné wayah. Anak Diah Ratna Mangali mabener luir saturan. Nah, cening, cening Diah Ratna Mangali, bener saja patakon I Déwané. Bung mabar sing ada pelih cening. Apa sawitnyan sira rami mimi? Prapta ing kéné luir kaya mangkin, Nana. Nah, apa ané ngranayang Ibu teka mai cening? Witnyan lila rituah sira rami mimi. Yata risampun kapinang kita pinaka calon Ardanareswari marikanang jagat Kediri. Duaning ledang sayuwakti kayun ibun Palungguh Ratu, duaning Palungguh Ratu sampun kapinang dados calon rabi rika ring jagat Kediri. Kabinawan, pira kabinawan? Ratu mawarang kelawan raja dini. Inggih sayuwakti, Ratu masaling sareng rajané Ratu. Kéwala kita sampun kamuruha, mapan kita sampun lulut kapitresnan menawa lawan sira kakang. Mabener mangkana, Nana? Sayuwakti ibun Palungguh Ratu mataken sampun salulut asih Palungguh Ratu sareng Ida Iraga saking Kediri. Nah, tamian mabener ya. Inggih sayuwakti Ibu, titiang lulut asih arep Ibu kinten Ida Yana. Yadiastun mémé sing matakon, uli liat matawang mémé, uli ada penglamar bekenyar-kenyir terus. Nanging sapawilangan nyantos padéwasan mautama. Rimangké sira rami mémé mapiteket lawan kita, Nana. Risampun kita madeg pinaka Ardanareswari kana gelar kena ikanang pati brata satyeng lakina. Kinten baosipun Palungguh Ratu, risampun Palungguh Ratu sampun sida alaki rabi ring jagat Kediri, mangda prasida ngelaraken nika ngamargiang pati brata saking lakina Ratu. Menawa kita kamuruh rikang pawayangan cerita nguni kala, Alengkapura ruk sawitning Diah Sita, Astina ruk sawitning Diah Subak Drupadi. Inggih, mangda Palungguh Ratu ning wogah Alengkana sangkaning Déwi Sita punika taler ruk jagaté kedewan Déwi Drupadi, Déwi Drupadi ngranayang Ratu. Mangké kang kadiang apa satinut apa nurut kita? Inggih, yan kadi punika, piteket-piteketipun Palungguh Ratu. Sapunapi Palungguh Ratu sané mangkin? Sira rana sahi. Inggih Ibu, titiang wantah sairing, kinten Ida Yana. Tingkahing suta manut mémé sama guna muang pidana tingkah suta mautama. Hah? Di? Inggih, tiang Ratu. Mangkéné sregep kena kanang perat. Bakti pejati nunas ica marikanang pamrajan. Lamakana kasidan di gelis sira Sang Prabu prapta ing kéné. Inggih ngiring sané mangkin pejati nika ngrastiti ngiring pamrajan Ratu mangda gelis sida yanak. Sira rama i mémé pipraya lumaksana marikanang pamrajan agung dumun. Sregep pakai. Enak pada lu. Inggih durus-durus sané mangkin ka pamrajan Ratu. Oh, nggih.